The secret of champions, the secret of winners is in their story. And so do not despise any of the experiences that life is throwing at you at this current time, at this current phase in your life. I know that it's not easy. I know that it's easier said than done, but I want you to realize with faith, with confidence, that you have a glorious future ahead of you. I want you to understand that everything that it is that the enemy is throwing at you right now, that pain that he has caused you, that hurt that he has caused you, whether it was from a business that failed, a career that failed, you lost a loved one. I want you to realize that the enemy tries to use pain as a weapon to consume you. And so do not allow yourself to be consumed. Do not allow your future to be consumed in the pain of your past. Do not allow your destiny to be consumed in the pain of a failed situation or a failed career or a failed business. Do not allow the devil win over your life in 2022. In this year, you have to be very intentional. And that's why I started by saying that the secret of champions is in their story. Everyone has a story to tell. Even I have stories to tell. And for you to be all that God wants you to be, for you to get to the point where God wants you to get to, you would have to go through all of these steps, because when the enemy sees that the Lord is lifting you, he would definitely try to bring obstacles and challenges. And this is why you must not despise your experiences, because from every situation that turns out bad, from every experience that doesn't go the way you want it to go, there is always a lesson to learn. And it is these lessons that will build your character to sustain the position where God is taking you. I understand that it may be too much for you to handle right now, but I want you to keep your faith alive. I want you to keep your hope alive. The Bible says that we should not be weary in good doing. We should not get tired of doing good. Do not get tired of investing in yourself. Do not get tired of moving forward, because in due time, you would reap the reward if you do not faint. Yourself, you are worth every investment. So do not let any pain of the past keep you stagnant. Stagnant water stinks. For you to get to that point where God wants you to be, you have to get ready to be intentional about your growth. Do not allow the devil use your past pain and experiences as a weapon to consume you. God bless you. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Winifred. I see video wey she do, because una know say she no dey talk direct. She dey always dey use indirect take dey talk. So when I see the video, I come say, e say, make you pray, say person wey you don first follow before, if na him dey bring you down, all those things, like the way she take talk, I come dey say maybe this Dion Osagie birthday wey she see, she be like say the thing still dey pain her small small, you know. But e just pain me sha say two of them no come end up together as husband and wife. No be the way two of them be be that time, una understand. Una know the way two of them be take dey that time. E come pain me say dem no come end up together. E really pain me, like, seriously, because the two of them be good together. Like, e just pain me because Dion Osagie mention one word when e dey dance, when e dey dance with one girl for e birthday. The second day when e do, no, una know say e talk say na 7 days e wan take do e birthday. So I come see when e talk say he wan enjoy himself o, because dem be wan make him be like, I wan take talk am now. Say dem be wan make him be like person wey wan dey serve, dey wear this thing, dey serve God, dey do like this thing. He say, abeg, he need to enjoy himself. So na there I come reason am say two of them na two different people. Una understand? Dem be two different people. Na him cause all those problems. Una understand? Because I see when Dion Osagie talk that word, una know say Winifred love God well well. Nobody wey no love God. You know, una understand? Nobody wey no love God. But Winifred, he love God, and the man wey he come go carry, no be the Christian type. Like, Dion Osagie no be all those people wey be say you come just dey do all those holy holy things. No. And the way me I take reason their matter, I reason am say the way Winifred take dey do. Maybe na all those type wey be say if dem dey serve God, dem no go come get time for their husband. So, I dey go church, I dey do this, you know, and una understand na, all those type, I dey do fasting. Maybe the other side go wan touch am, e go say, "No, I'm doing fasting, I'm doing this." Maybe na all those type, you understand? Maybe na all those type. So now the way me I come reason na, I say maybe na im cause am wey be say she no dey, maybe na im cause am wey be say their marriage no come really work out. No be say I talk say I dey there o, but the way me I take reason the matter, because Dion Osagie mention one word for him birthday. For that, I pick that thing wey e talk. Even though say e just talk am like joke, but I pick am. So the way me I take reason the matter, na me I see take dey talk am so. So I believe say na all those women wey be say, I dey go church, I dey do this, I wan do fasting, don't touch me. Maybe 2 weeks now, e go use congee take finish Dion Osagie. Maybe 2 weeks na congee, e no go touch am. You know, maybe na e still cause am wey be say Dion Osagie come just, the thing come really like bring big quarrel for them. You know, so I believe say na e still cause am. Una understand? So my darling people, I'll put the video wey Winifred take talk now. I'll put am on and listen to. Because the way of it, am I ta on igbina, on igbina, or mue. And I know say some Winifred dey like to use indirect take talk. E no dey talk direct. Only so indirect na im take dey talk. Una understand? So I'll put the video make una see am, my darling people. Make una see wetin me I see for there. So my ogbonge people, make una help me share the video and let the video go viral. Bye everybody. Bye. Marriage no be do or die something. So marriage no be do or die. If you no still work out, everybody go your separate ways. That's what me I see am. Thank you. The secret of champions, the secret of winners is in their story. And so do not despise any of the experiences that life is throwing at you at this current time, at this current phase in your life. I know that it's not easy. I know that it's easier said than done, but I want you to realize with faith, with confidence, that you have a glorious future ahead of you. I want you to understand that everything that it is that the enemy is throwing at you right now, that pain that he has caused you, that hurt that he has caused you, whether it was from a business that failed, a career that failed, you lost a loved one. I want you to realize that the enemy tries to use pain as a weapon to consume you. And so do not allow yourself to be consumed. Do not allow your future to be consumed in the pain of your past. Do not allow your destiny to be consumed in the pain of a failed situation or a failed career or a failed business. Do not allow the devil win over your life in 2022. In this year, you have to be very intentional. And that's why I started by saying that the secret of champions is in their story. Everyone has a story to tell. Even I have stories to tell. And for you to be all that God wants you to be, for you to get to the point where God wants you to get to, you would have to go through all of these steps, because when the enemy sees that the Lord is lifting you, he would definitely try to bring obstacles and challenges. And this is why you must not despise your experiences, because from every situation that turns out bad, from every experience that doesn't go the way you want it to go, there is always a lesson to learn. And it is these lessons that will build your character to sustain the position where God is taking you. I understand that it may be too much for you to handle right now, but I want you to keep your faith alive. I want you to keep your hope alive. The Bible says that we should not be weary in good doing. We should not get tired of doing good. Do not get tired of investing in yourself. Do not get tired of moving forward, because in due time, you would reap the reward if you do not faint. Yourself, you are worth every investment. So do not let any pain of the past keep you stagnant. Stagnant water stinks. For you to get to that point where God wants you to be, you have to get ready to be intentional about your growth. Do not allow the devil use your past pain and experiences as a weapon to consume you. God bless you.